Mi corazón latía como tambor sordo en la oscuridad de esa noche calurosa de verano, cuando fingí dormir para no ser notada. El cuarto sencillo de nuestra casa de campo olía a madera vieja y tierra fresca de la cosecha reciente. Acostada en la cama dura, con la sábana delgada pegándose a la piel sudada, oí voces bajas viniendo de la sala de al lado, la de mi papá, grave y cansada, platicando con mi tío. Ellos pensaban que yo estaba sumida en el sueño, pero cada palabra cortaba el silencio como navaja afilada. Necesito hacer algo con ella, murmuró mi papá, y mi cuerpo se heló. ¿Qué planeaba? ¿Un arreglo forzado? ¿Un sacrificio para salvar a la familia de la ruina? En ese instante, el mundo que conocía se derrumbó, revelando sombras que nunca imaginé. Me llamo Elena, una mujer que vivió el peso de decisiones ajenas en la juventud, allá por los años 50, en un pueblito rural donde la vida giraba alrededor de la tierra y los lazos de sangre. Hoy, a mis 78 años, comparto esta memoria como un testimonio, porque historias como la mía nos recuerdan que la resiliencia nace de las noches más oscuras. Si te toca este relato, dale like y suscríbete al canal, así recibes más lecciones profundas que fortalecen el espíritu y nos conectan en momentos de reflexión compartida. Siéntete con toda la libertad de escribir en los comentarios tu ciudad o país de donde nos escuchas. Siempre es un gustazo oír a gente de todo el mundo, compartiendo historias que nos unen en la esperanza. A partir de ahí, mi mente bullía con preguntas no dichas. ¿Por qué mi papá, un hombre endurecido por el sol y el luto, tramaba algo así? Yo era viuda reciente, con el corazón todavía herido por la pérdida de mi marido en un accidente en la labranza. Nuestra familia peleaba contra deudas que amenazaban con tragarse la finca heredada de generaciones. Pero oír esas palabras susurradas me hizo cuestionar todo, el amor paterno, la lealtad filial y el precio de la supervivencia. Mi cuerpo se quedaba quieto, pero dentro de mí se armaba una tormenta, mezclando miedo y determinación. Cada respiración controlada era una lucha por no rebelarme, mientras las voces seguían, tejiendo un plan que involucraba un matrimonio arreglado con el dueño de las tierras vecinas, un hombre rudo, mucho mayor, que me veía solo como solución conveniente. El aire pesado de la noche amplificaba el eco de las palabras, es por su bien, y el nuestro. ¿Pero lo era de verdad? En ese momento, fingir sueño se volvió mi armadura, protegiéndome del enfrentamiento inmediato, pero plantando la semilla de un cambio que ni sabía que vendría. Mientras las estrellas parpadeaban afuera por la ventana entreabierta, reflexioné sobre cómo mentiritas pequeñas, como fingir dormir, pueden desvelar verdades mayores. Mi papá, viudo desde que yo tenía 10 años, cargaba el peso solo, y tal vez eso lo había cegado para mis sentimientos. La plática seguía, revelando detalles que me cortaban, la fecha marcada, el acuerdo sellado en secreto. Mi pulso se aceleraba, y una lágrima silenciosa rodaba, mojando la almohada. Ahí, en la soledad del fingido inconsciencia, decidí que no sería más una pieza en el juego ajeno. Esa noche marcó el inicio de un viaje interno, donde el oído atento transformó dolor en fuerza. En esa noche, mientras las voces se entretejían en el aire abafado, mi memoria viajó atrás, como hojas sueltas al viento, mezclando el ahora con el ayer. Me vi niña, corriendo descalza por los campos de maíz alto, el sol quemando la nuca, y mi papá a lo lejos, encorvado sobre la azada, el sudor corriendo como ríos en su cara marcada. Él era el pilar de nuestra casa, un hombre de pocas palabras, pero gestos firmes. Me cargaba en los hombros cuando era chiquita, contando historias de abuelos que conquistaron esa tierra con manos callosas. Pero el luto lo cambió. Mi mamá se fue temprano, dejando un vacío que él llenaba con trabajo sin fin. Yo, hija única, me convertí en el centro de su mundo, o eso pensaba. Corte a años después, yo, a los 25, casaba por conveniencia con Juan, un labrador vecino, en una ceremonia sencilla en la iglesia de la plaza. El vestido prestado, flores silvestres en el pelo, y una sonrisa forzada que escondía el miedo a una vida predestinada. Juan era bueno, pero el destino se lo llevó en un accidente con el tractor, dejándome viuda antes de armar sueños. Regresé a la casa paterna, cargando el peso de la soledad, ayudando en las tareas diarias, ordeñar las vacas al amanecer, cocinar frijoles en la estufa de leña, coser ropa a la luz de lámpara. Mi papá envejecía visible, las deudas acumulando como nubes de tormenta, préstamos para semillas, máquinas rotas,
cosechas malas por sequías imprevisibles. Esas memorias venían en olas, mientras yo seguía con ojos cerrados, el cuerpo tenso bajo la cobija raída. El tío, hermano menor de mi papá, hablaba bajo: las cuentas no paran, Manuel. El banco amenaza con quitarnos todo. Mi papá respondía con un suspiro profundo, de esos que cargan el peso de una vida entera. Yo crecía entre ellos, invisible, pero el corazón se apretaba al revivir momentos de ternura, él enseñándome a plantar frijol, diciendo que la tierra recompensa a quien persiste, o en las noches frías, cubriéndome con su chamarra rota. ¿Cómo podía tramar algo que me hiriera tanto? Vuelvo al presente de la narración. Aquí, sentada en mi mecedora vieja, con las manos temblorosas sobre el regazo, cuento esto porque la vida nos moldea en capas, como la corteza de un árbol antiguo. Mi juventud era de rutinas sagradas: despertar con el canto del gallo, caminar a la iglesita los domingos, donde las chismosas cambiaban miradas sobre viudas jóvenes como yo. Yo soñaba en silencio con una libertad que las mujeres de mi época rara vez tenían, tal vez abrir una tiendita, o simplemente elegir mi camino sin ataduras. Infelicidad. Pero la realidad pegaba Esas fuerte, alternancias como entre el martillo pasado a la y yunque esa del noche herrero me del mantenían pueblo. anclada. El cuerpo Otra memoria quieto, irrumpe, pero la mente el en entierro de ebullición. Juan. Lluvia fina mojando Recuerdo el fiestas ataúd de juninas, madera simple, fogatas mi papá a crepitando, mi lado, cuadrillas mano donde en mi bailaba hombro, con sin ligereza, decir nada, soñando pero con amores transmitiendo verdaderos. fuerza. Mi Prometió matrimonio cuidarme, fue y arreglado yo por mi creí. papá, para unir Ahora, tierras, oyendo y duró esas poco. palabras susurradas, La viudez me cuestionaba si endureció, ese cuidado me no enseñó se a había lavar vuelto ropa en el cárcel. río, a regatear El en tío el mercado, insistía, a el enfrentar señor miradas Alfredo, de lástima. de las tierras grandes, Pero también necesito plantó esposa semillas para de manejar la independencia. casa. Yo manejaba las cuentas Paga de la bien finca, por las deudas. decidía sobre las siembras, Mi papá probando dudaba, que una voz mujer ronca, podía más Elena que es cocinar y fuerte, parir. pero sola, esto Mientras la las voces salvaría, pausaban para salvaría, un trago de café o me amargo, condenaría a reflexioné repetir sobre el ciclos hombre en de que se había convertido mi papá. Viudo a los 40, enterró el corazón con mi mamá, enfocándose en la supervivencia. Me contaba historias de ella por las noches, describiendo su risa como campanas, sus ojos como cielo de otoño. Pero nunca hablaba del dolor, de la rabia tal vez guardada. Esa plática revelaba capas: miedo a perderme, a ver la familia disolverse como polvo al viento. Corte a una tarde lluviosa, meses antes, yo y papá sentados en el porche, viendo el agua escurrir del tejado. Dijo: la vida es dura, hija, pero la familia es lo que queda. En ese momento sonaba sabio, ahora, ecoaba como justificación. Mi soledad post-viudez era un vacío resonante, noches despierta, oyendo el viento aullar, cuestionando el propósito. Amigas casadas de nuevo hablaban de hijos, de hogares llenos, yo tenía solo la finca y memorias. Las memorias fluían, pintando un retrato de una familia frágil, unida por hilos delgados. Ayudaba a vecinos en partos, curaba heridas con hierbas del patio, ganando respeto. Pero las deudas crecían, y mi papá, orgulloso, rechazaba ayuda externa. Oyendo el plan, veía el desespero detrás, un padre intentando arreglar lo irreparable. Otra ola, infancia con mamá, recolectando frutas, ella cantando canciones antiguas. Su partida dejó cicatrices, yo la idealizaba, culpando al destino. Papá nunca remordió, pero cargaba culpa silenciosa. Esa noche conectaba puntos. Su plan era eco de errores pasados, intento de protegerme de soledad como la suya. Esas fragmentaciones mentales me mantenían alerta, el fingimiento de sueño una puente entre eras. La plática recomenzaba, detalles emergiendo, el matrimonio en un mes, dote falso para engañar. Mi estómago se revolvía, pero una chispa encendía, yo no aceptaría pasiva. Revivo el día de mi boda, ansiedad mezclada con resignación, papá orgulloso en el altar. Ahora, ironía amarga. Mi vida era mosaico de deberes, alegrías fugaces, pérdidas profundas. Contar esto nos une, pues ¿quién no tiene capas escondidas? Mientras el tío acordaba, papá murmuraba dudas, revelando conflicto interno. Eso lo humanizaba, transformando rabia en compasión incipiente. Memorias de abrazos raros, consejos sabios sobre paciencia, surgían como bálsamo. El pasado moldeaba el presente, preparándome para lo que vendría. Esa noche era el hilo que cosía todo, llevando a una revelación mayor. Pero en esa hora, solo sentía el peso creciendo, como raíces profundizando en la tierra fértil del alma. La respiración venía corta, controlada,
como el susurro del viento en las hojas secas del maizal al lado de la casa. Yo permanecía quieta, ojos entrecerrados en la penumbra, captando cada sílaba que escapaba de la sala iluminada por una vela titilante. Mi papá hablaba despacio, voz cargada de fatiga. Elena no puede saber todavía, pero el señor Alfredo aceptó. En 2 semanas, marcamos el noviazgo. El tío respondía con un gruñido aprobador, el sonido de vasos chocando al brindar el acuerdo oscuro. Mi cuerpo se helaba, a pesar del calor húmedo que impregnaba el aire, y el sudor frío corría por la espalda, pegando la camisola a la piel. ¿Por qué fingir sueño? Porque el instinto gritaba oír más, absorber el veneno antes de reaccionar. Las palabras venían en pedazos, cortantes. Ella es viuda, lo suficientemente fuerte para lidiar con él. Las tierras de él pagan todo, el banco, las semillas, hasta arreglar el tejado. Mi corazón disparaba, un tambor descompasado ecoando en los oídos, ahogando el canto lejano de los grillos. Controlaba el pecho, inspirando por la nariz, expirando por la boca entreabierta, como niña escondida en juegos antiguos. Pero esto no era juego, era traición velada en nombre del amor torcido. Pensaba, ¿y si toso ahora, rompo el velo? Pero no, el miedo paralizaba, mezclado con curiosidad mórbida que me ataba ahí, testigo invisible. El tío seguía, voz ronca de tabaco, Alfredo es rudo, pero rico. Viudas como ella necesitan protección, Manuel. ¿Recuerdas a tu mujer? Sola, habría sufrido más. Un silencio pesado cayó, roto por el chasquido de la madera en el fuego bajo. Mi papá murmuraba, es por su bien. No quiero que enfrente el mundo como yo lo enfrenté. Eso dolía más que el plan mismo, la justificación paterna, torcida como raíces antiguas. Mis pensamientos corrían en cascada, rabia primero, fuego quemando el pecho, luego, confusión, como niebla matinal en el río, al final, tristeza profunda, lágrimas contenidas que ardían en ojos cerrados. Cada pausa en la plática amplificaba el tormento interno. Revivía el día anterior, ayudando a papá a cargar sacos de maíz, él sonriendo raro, diciendo tú eres mi ancla, hija. Ahora, ¿esa ancla se vendía? El aire olía a café recalentado y tabaco, olores familiares que ahora nauseaban. Controlaba temblores en las piernas, dedos crispados en la sábana, mientras oía detalles prácticos, le decimos que es por amor, poco a poco. Acepta, como aceptó a Juan. Comparación cruel, mi matrimonio anterior fue deber, pero con hombre gentil, este sería cárcel dorada. La mente gritaba preguntas silenciosas. ¿Por qué no me consultó? ¿Miedo a la negativa? ¿O ceguera por desesperación? Oía el crujir de la silla cuando papá se levantaba, pasos pesados en el piso de tablas. Lo sellamos mañana, dijo al tío. Mi pulso aceleraba más, río a punto de desbordar. Pensaba en huir al amanecer, ¿pero a dónde? El pueblo era chico, lazos de sangre por todos lados. El fingimiento se prolongaba, minutos eternos, cada segundo esculpiendo duda en el alma. Voces bajaban más, conspiradoras, duerme profundo, como siempre después del trabajo. Ironía amarga, yo, que apenas pegaba ojo desde la viudez, ahora maestra en disimulo. Lágrimas calientes escapaban, mojando la almohada de paja, pero el rostro sereno, máscara perfecta. Internamente, debatía, confrontar. Ahora, ¿explotar en furia? ¿O esperar, juntar fuerzas como agua en represa? La rabia cedía a piedad, papá cargaba cicatrices visibles, arrugas profundas como surcos en tierra arada. El sonido de puertas cerrándose, tío yendo a su choza. Papá solo, tal vez mirando el fuego morir. Oía su suspiro largo, de esos que liberan el día. Mi cuerpo relajaba débil, pero la mente hervía, ¿y si entra al cuarto? ¿Verifica? El corazón saltaba, respiración pausada por segundos infinitos. Nada. Silencio al fin, roto solo por tic-tac imaginario del reloj interno. En esa quietud forzada, emociones colisionaban, traición filial versus comprensión humana, miedo al futuro versus determinación nacida. Pensamientos en torbellino, recordaba a mamá contando cuentos donde heroínas escapaban torres, pero en vida real, torres eran deudas y expectativas.
Cuestionaba mi pasividad pasada. ¿Acepté el primer matrimonio por deber? ¿Repetiría? No. Chispa encendía, caliente y prometedora. El sudor secaba, dejando frío residual, mientras planeaba mañana, observo señales, colecto pruebas invisibles. La noche avanzaba, luna pálida filtrándose por la rendija, iluminando polvo danzante. Permanecía vigilante, oídos aguzados para resquicios, murmullo solitario de papá, tal vez orando. Eso suavizaba rabia, él sufría también. Conflicto interno, perdonar de antemano o endurecer. Confusión giraba, como remolino en charco de lluvia, mezclando amor y resentimiento. Cada latido cardíaco ecoaba lecciones no dichas. Paciencia es arma, silencio escudo. Controlaba temblores finales, forzando relajación muscular, pero cerebro rehusaba sueño verdadero. En vez, revivía diálogos internos. Papá, ¿por qué? Versus hace lo que cree correcto. Tristeza dominaba momentos, olas ahogando rabia, luego, determinación emergía, flotando como hoja terca. El gallo cantaría pronto, anunciando falso amanecer. Hasta entonces, absorbía, procesaba, transformaba dolor en resolución. Esa audición clandestina era catalizador, forjando mujer nueva de cenizas de obediencia. Pensaba en vecinas que sufrieron arreglos similares, algunas resignadas, otras rotas. ¿Yo sería diferente? Sí, juraba en silencio. Voces extintas, pero ecos persistían, grabados en memoria como surcos en arcilla. Mi cuerpo dolía de inmovilidad, pero alma expandía, lista para confrontación velada. La noche enseñaba, oír sin ser vista revela verdades desnudas, despojadas de máscaras diurnas. Finalmente, agotamiento venció parcial, ojos pesados, pero alerta interna intacta. Sueños fragmentados vendrían, mezclando realidad oída con miedos ancestrales. En esa tensión sostenida, nacía empatía reacia. Papá era víctima también, del sistema que devoraba a los pequeños. El aire enfriaba con rocío matinal acercándose, y yo, aún fingiendo, abrazaba caos emocional como viejo amigo. Rabia, miedo, amor, trilogía que definiría días venideros. Cada sensación auditiva crepitar residual del fuego, viento en tejas amplificaba drama interno, volviendo noche escenario vivo. Pensaba, ¿y si hubiera dormido de verdad? Ignorancia bendita, pero elegí verdad, costosa. Precio, noches futuras insomnes, pero camino a autonomía. Cascada mental desaceleraba, enfocando un pensamiento. Mañana, actuaría sutil. Silencio absoluto ahora, casa dormida excepto yo. Fingimiento se perfeccionaba, respiración ritmada al fin. Pero dentro, tormenta calmaba en plan, confrontar no con furia, sino sabiduría ganada en sombras. Esa experiencia sensorial sonidos, olores, toques grababa lección eterna, verdades susurradas moldean destinos más que gritos. Emergía cambiada, capullo rompiéndose. El amanecer traería luz, pero cargaría oscuridad como aliada. Pensamientos finales antes del torpor. ¿Papá merece chance de explicar? Sí, pero en mis términos. Tensión cedía, dejando espacio a esperanza tímida. En inmovilidad forzada, descubría fuerza quieta. El mundo exterior despertaba lento pájaros iniciales mientras yo, oyente nocturna, preparaba para el día. Esa audición transformara pasividad en vigilancia activa. Como árbol centenario cuyas raíces se entretejen profundas en tierra fértil, así era el legado de mi papá, plantado en suelos de sudor y sacrificio. En esa noche, mientras voces se disipaban como humo de chimenea, mi mente se aferró a metáforas de la naturaleza que nos rodeaba. La finca no era solo hogar, era símbolo vivo de herencia. Con surcos arados contando historias de generaciones. Mi papá, Manuel, era como roble robusto en el centro del patio, corteza gruesa, ramas torcidas por vientos de adversidades, pero raíces anclando todo. Lo veía semilla de hombre brotado de pobreza, cosechando maíz y frijol para alimentar sueños mayores. Piensa en la tierra como espejo del alma, seca en tiempos de deuda, fértil tras lluvias de esfuerzo. Mi papá perdió a la esposa mi mamá en accidente de cosecha, cuando carroza descontrolada la arrastró por campo enlodado. Yo tenía 10 años, recordando grito ahogado, cuerpo inerte cubierto de tierra roja.
La enterró bajo higuera, plantando flores silvestres que brotaban cada primavera, como si vida teimara renacer. Pero luto lo resecó por dentro, volviéndolo suelo árido donde emociones rara vez florecían. Araba días enteros, sol crestando piel, rehusando ayuda de vecinos por orgullo, la tierra es nuestra, la carga también, decía, secando cara con manga rota. Así como estaciones giran implacables, vida suya cambió, viudo joven, con hija para criar, sembró en mí valores de resiliencia. Me enseñaba a plantar, enterra la semilla hondo, Elena, para que vientos no la arranquen. Pero vientos vinieron fuertes, sequías marchitando cosechas, inundaciones llevando ganado, deudas creciendo como maleza. Banco, como predador al acecho, rondaba con papeles de embargo. Mi papá, cual labrador luchando plagas, buscaba soluciones drásticas, vender herramientas heredadas, posponer pagos, hasta que desesperación germinara plano oído esa noche. Visualiza raíces familiares entretejidas, abuelo materno, inmigrante cruzando océanos con nada más asada, abuela paterna, curandera usando hierbas para sanar fiebres. Mi papá absorbió eso, volviéndose guardián feroz. Tras muerte de mamá, plantó en mi idea de continuidad, lleva sangre de ellos, hija, no dejes marchitar. Pero plan de casarme con Alfredo era poda brutal, cortando ramas para salvar tronco. Alfredo, dueño de vastas tierras, era como eucalipto invasor, crecía rápido, chupando nutrientes ajenos, hojas envenenando suelo alrededor. Rudo, viudo 2 veces, veía mujeres como herramientas para expandir imperio. En oscuridad del cuarto, esas imágenes naturales florecían en mente. Papá como suelo exhausto, necesitando abono externó mi matrimonio. Justificaba internamente, sabía, como agricultor sacrificando parte de labranza para salvar resto. Recuerdo noches sentando en porche, mirando estrellas, murmurando sobre mamá, era lluvia que me revivía. Dolor suyo era raíz profunda, invisible, pero nutriendo amargura. Accidente no fue solo fatalidad, se culpaba por no arreglar carroza a tiempo, cargando culpa como piedras en bolsillo. Como ciclos lunares influyen mareas, luto suyo afectaba decisiones. Me protegía excesivo, prohibía salidas sola tras atardecer, temiendo mundo me tragara como tragó a mamá. Mi viudez reciente Juan cegado por máquina defectuosa reforzó eso. Mira, Elena, soledad devora, dijo en entierro, voz embargada. Ahora, plan era fertilizante amargo, unirme a Alfredo para que deudas no nos asfixiaran como enredaderas. Metáforas de naturaleza pintaban humanización, papá no villano, sino jardinero desesperado, podando flores para preservar árbol. Lloraba escondido tras muertes, sabía, veía ojos rojos al amanecer. Contaba historias de juventud, noviazgo con mamá en fiestas de cosecha, danzas al son de acordeón, promesas bajo misma higuera. Pero pérdida lo congeló, como helada matinal quemando brotes tiernos. Piensa en semillas de bondad que plantó en mí, enseñando a compartir cosecha con pobres del pueblo, curar animales heridos con paciencia. Rescataba perros abandonados, nombrándolos como hijos perdidos. Esa ternura contrastaba con plan, revelando conflicto, amor protector torcido en control. Como río cambiando curso tras inundación, dolor lo desvió de camino recto. En finca, todo cíclico, plantar, cosechar, sufrir, persistir. Papá veía en mi continuación, eres flor que sobró del jardín de ella. Pero forzar matrimonio era arrancar esa flor de suelo natal, trasplantando a tierra extraña. Alfredo ofrecía riqueza, ¿pero a qué costo? Su finca próspera, pero trabajadores murmuraban explotaciones, como suelo agotado por monocultivos. Esas analogías rurales desvendaban capas. Plan nació de miedo ancestral, de perder todo como abuelos perdieron en migraciones. Papá contaba leyendas de familias diezmadas por deudas, jurando no repetir. Su excitación en plática pausas largas, suspiros era como nube pasajera antes lluvia, señal de tormenta interna. Como hojas caen en otoño para nutrir raíces, sacrificios eran norma. Sacrificó juventud en altar del deber, casando joven para unir tierras. Mamá fue elección suya, pero presión familiar pesó. Ella marchitaba, como planta en maceta apretada, hasta romper. Ahora, repetía patrón, ciegamente. Humanizaba pensar así, no maldad,
sino herencia tóxica, como suelo contaminado por años de venenos. La noche avanzaba, y esas metáforas me calmaban, transformando rabia en comprensión germinante. Papá era producto de tierra dura, moldeado por intemperies. Su rudeza externa escondía suelo rico de afecto, gestos como arreglar mi vestido roto, o dividir última rebanada de pan. Visualiza higuera de nuevo, raíces expuestas tras erosión, pero firme aún. Papá era así, vulnerable, pero resistente. Plan era intento de reforzar bases, aunque equivocado. Revelaba amor no dicho, miedo a verme marchitar sola, como él marchitó. Esas reflexiones naturales tejían empatía, como vides entrelazando cercas. Lo veía espejo de mis dolores. Viudez nos unió en silencio compartido. Cocinaba atole en mañanas frías, sirviéndome primero, ojos bajos. Como estaciones traen renovación, tal vez hubiera esperanza. Pero Oberger plantara semilla de duda, brotando cuestionamientos, ¿y si sacrificio suyo costaba mi florecimiento? Papá cargaba secretos como bolsillos de humedad en subsuelo, invisibles, pero vitales. Plática con tío Intaramás, menciones veladas a errores pasados. Eso intrigaba, como raíz oculta nutriendo sorpresa. Inquietud, metáforas fluían, familia como ecosistema, donde desequilibrio afecta a todos. Plan amenazaba armonía, pero raíces profundas podían resistir. Humanizando más, papá ayudó vecinos en inundaciones, cargando ancianos en espalda. Su bondad era suelo fértil bajo corteza áspera. Esas imágenes poéticas preparaban terreno para revelaciones mayores, como lluvia anunciando arcoíris. Noche enseñaba, comprende raíces para perdonar ramas torcidas. Mientras sueño ajeno envolvía casa, absorbía lecciones naturales, corazón más ligero. Papá no monstruo, hombre plantado en tiempos duros, cosechando lo que vida sembrara. Pero había más en sombras de esa plática, algo brotando como hierba inesperada en campo arado. ¿Por qué yo misma me volví jueza interna, cuestionando cada latido en esa cama dura? Rabia surgía primero, caliente como brasa en estufa de leña, como osa tratarme como ganado en subasta, cambiando mi vida por tierras ajenas. Me preguntaba, voz interna ecoando alta en silencio de mente. Sí, rabia justa, hija, respondía otra parte más calma, como tía mediando pleitos en pueblo. Él es tu papá, hombre que te cargó en espalda por arroyos inundados, que dividió último pan seco en hambrunas. Pero rabia no cedía fácil, ¿y mi sueño de elegir, respirar libre tras viudez? No, replicaba yo, esto es cárcel disfrazada de salvación. Confusión venía después, girando como polvo en viento de tarde, ¿me ve como hija o moneda de cambio? Preguntaba, imaginando su rostro arrugado a luz de vela. Te ve como todo lo que queda, susurraba voz compasiva, recordando noches donde lloraba escondido, pensando en mamá. Pero confusión apretaba, ¿por qué no confió en mí, que manejaba cuentas, regateaba en mercado con firmeza? Porque miedo lo ciega, respondía internamente, como niebla escondiendo camino conocido. Debatía, perdonar ahora o endurecer corazón como tierra pisoteada. Tristeza entraba al rin, pesada como saco de maíz en espalda, y si repito ciclo, casada sin amor, marchitándome como flor sin sol. ¿Por qué, papá, por qué? Lamentaba, lágrimas internas mojando alma. Porque sufrió igual, argumentaba parte sabia, viudo joven, solo con niña. Pero tristeza cuestionaba, ¿mi luto por Juan no basta? ¿No merezco cura verdadera? Sí, mereces, concordaba yo, pero cura viene lenta, como semilla brotando tras helada. Entonces, comprensión intentaba mediar, actúa por amor torcido, como padre cortando rama enferma para salvar árbol. Entiendo, admitía, reviviendo momentos tiernos, enseñándome. Coser, manos callosas guiando mías, diciendo eres fuerte, Elena, más que yo. Pero comprensión retrucaba, fuerza no es obediencia ciega. ¿Y lealtad filial? Preguntaba, pesando como balanza de mercader. Lealtad va de dos lados, respondía firme, él rompió al planear sin mí. Debate aceleraba, confrontar mañana, explotar como trueno. No, planea, aconsejaba voz estratégica, observa primero, como cazador en monte.
Pero y miedo a perder finca, nuestro hogar. Eso nos une, admitía, pero no justifica sacrificarme. Rabia volvía, soy mujer, no propiedad. Sí, grita eso un día, alentaba internamente. Confusión de nuevo, y si llora, admite error. Perdono. Condicionalmente, decidía, perdono si cambia. Momentos de duda, ¿soy egoísta resistiendo? No, egoísmo es suyo, imponiendo sin preguntar. Pero te crió sola, recordaba voz filial. Gratitud existe, pero no esclavitud. Tristeza susurraba, imagina soledad suya sin mí. Imagino, respondía, pero mi soledad sería peor, presa a Alfredo Rudo. Diálogo interno viraba tribunal, acusación traición paterna, defensa desesperación humana. Jueza yo, culpable, pero con atenuantes. ¿Sentencia? Observación y confrontación suave. Comprensión ganaba terreno, erra por amar demasiado, protegiendo como gallina a polluelos. Pregunta, ¿y mis amigas viudas, qué aceptaron arreglos y sobrevivieron? Resignaron, yo resisto, declaraba orgullosa. Respuesta, resistencia es semilla de cambio. Rabia aplacaba, úsala para dialogar, no destruir. Tristeza, ¿perderé al papá si revelo? No, ganaré aliado verdadero, apostaba. Confusión, ¿cómo empezar? Con preguntas calmas, mañana en café. Debate proseguía, autonomía versus tradición. Tradición nos ata, autonomía libera, concluía. Pero respeta raíces, mediaba. Sí, respetaré, pero podaré exceso. Voz interna alternaba rápido, miedo y si insiste. Fuerza entonces parto, pero con dignidad. Amor sufrirá. Empatía sufra un poco, como yo sufro ahora. Cuestionaba valores, deber filial absoluto. No, equilibrado con autorrespeto. Respuesta, mujeres de la Biblia resistieron, como Esther. Inspiración divina, agradecía. Rabia final, basta de pasividad. Acuerdo, sí, pero sabia. Debate moldeaba decisión, no huir, enfrentar con verdad. Tristeza suavizaba, recuerdo enfermo, yo cuidando, sopa caliente en cama. Haría igual, defendía. Sí, pero eso no borra plan. Confusión, ¿sabe de mi sueño de independencia? Tal vez no, comunícate. Plano nacía, conversa abiertamente. Tribunal interno sentenciaba, transforma rabia en diálogo, confusión en claridad, tristeza en esperanza. Emergía jueza de mí misma, más fuerte. Pregunta final, ¿perdono incondicional? No aún, gano explicación. Respuesta ecoaba firme, justo. Mientras noche profundizaba, debate desaceleraba, dejando resolución, mañana, sondea, pero prepara corazón para verdad mayor. ¿Pero qué escondía además de deudas? Duda persistía, como espina en carne. Decisión interna crecía, lista para acción. Yo no sería más espectadora de propia vida, confrontación vendría, pero en mis términos, guiada por juicio solitario. Rabia, confusión, tristeza, aliados ahora, forjando mujer nueva. Amanecer traería escenario para veredicto externo, pero internamente, ya votara por libertad. Cuestionaba última vez, ¿vale riesgo? Sí, vale alma. Respuesta ecoaba firme, prosigue, Elena. Silencio de casa amplificaba eco interno, preparando para lo venidero. En debate acalorado consigo, nacía semilla de transformación, regada por lágrimas no derramadas. Pero había capas más profundas, susurros que tío dejara escapar, apuntando a secretos enterrados como tesoros antiguos en suelo de finca. De repente, como si velo de noche se rasgara en sueño despierto, mi mente se sumergió en visión etérea, flotando más allá de paredes de adobe de casa. Me vi niña de nuevo, corriendo por campo al atardecer, cielo pintado de naranja y morado, pero algo cambiaba, aire más denso, cargado de susurros ancestrales, y higuera bajo que mamá enterrada crecía desmedida. Ramas extendiéndose como brazos invitando a secretos. No era memoria común, era devaneo profundo, desencadenado por palabras oídas,
donde tiempo se doblaba como tela vieja en manos de costurera. En esa visión, flotaba sobre finca, viendo papá joven, sonriente, junto a mujer radiante, mamá, viva, riendo mientras recolectaban manzanas silvestres. Sueño se intensificaba, colores vibrantes como en fiestas de San Juan, fogatas imaginarias crepitando al fondo. Bajaba, pies tocando suelo suave, y me acercaba. Mamá viraba hacia mí, ojos brillantes como estrellas caídas. Elena, escucha lo no dicho. Papá, al lado, tomaba su mano, pero algo errado, sombra pairaba, carroza a lo lejos, ruedas rechinando. Visión aceleraba, carroza descontrolada, mamá corriendo a salvar niña yo, pequeña pero tropezando, cayendo. No, gritaba internamente, eso sé, fue accidente. Pero escena mudaba, onírica, fluida como río en crecida. Mamá se levantaba, ilesa, mirando a papá con tristeza infinita. Manuel, no puedo quedarme. Devaneo viraba remolino, imágenes superpuestas, mamá empacando maletas simples, carta en mano, lágrimas rodando mientras papá dormía exhausto. Te amo, pero este lazo me ahoga, susurraba al viento. Él despertaba tarde, hallando billete, rasgándolo en furia, pero guardando pedazos en bolsillo. Visión revelaba, corriendo tras ella hasta camino polvoso, suplicando, pero ella subiendo en camión de paso, partiendo a ciudad grande, buscando vida propia. No accidente, fuga. Mi corazón, aún en sueño, paraba. Higuera lloraba hojas, y veía papá cavando tumba vacía bajo ella, esparciendo rumores de tragedia para proteger honra familiar. En visión, años pasaban en parpadeo, papá criándome solo, contando mentiras piadosas. Tu mamá se fue en accidente, pero vela por nosotros desde cielo. Creciendo creyendo, pero susurros de pueblo llegaban en ecos oníricos. Huyó, pobrecita, matrimonio la quebró. Tía, hermana suya, aparecía en visión, sabia y callada, sabiendo verdad, pero silenciando por lealtad. No le digas a la niña, decía a papá, que asentía, ojos embrujados. Carroza. Disfraz, la dañara a propósito para simular fin, evitando escándalo. Mamá viva en algún lugar lejano, tal vez con otro nombre, otro hogar. Sueño profundaba, etéreo, volando sobre cartas nunca enviadas, papá escribiendo de noche, vuelve, María, por la niña, pero quemándolas en estufa. Dolor suyo era océano, olas de culpa y amor no arreglo forzado. Me protegía excesivo para que no repitiera, no huyera foto mía bebé, arrepentida, pero libre. Imágenes borraban, como acuarela en lluvia, fiestas antiguas, mamá bailando libre antes matrimonio, ojos soñadores, papá cortejándola con flores, prometiendo mundo, pero presión familiar forzando unión precoz. Ella marchitaba, como planta en maceta apretada, hasta romper. Veía paralelos, mi primer matrimonio, arreglado, ecoando suyo, mi viudez, chance de libertad que papá temía abrazara como fuga. Imágenes fluían suaves, tío contando fragmentos a papá, ayer rastros de ella en capital, viva. Papá negando, mejor muerta para Elena. Culpas entrelazadas, como cipós en monte. Visión revelaba secreto mayor, mamá partió embarazada de otro hijo, perdido en camino, dolor doble que papá cargaba solo. En ápice onírico, abrazaba mamá etérea, ¿por qué no volviste? Sonreía triste, miedo al juicio, y amor por ti me dolía lejos. Papá se unía, llorando, la até, como intento atarte a ti. Reconciliación soñada, manos unidas bajo higuera florida. Devaneo suavizaba, colores desvaneciendo a cuarto real, despertando sobresaltada, pero transformada. Visión no delirio, intuición profunda, desencadenada por palabras oídas, conectando puntos invisibles. Plan paterno ahora hacía sentido cruel, evitar mi fuga, repitiendo historia materna. Escondiera para protegerme de vergüenza, pero creara cárcel mayor. Lágrimas reales rodaban, calientes en almohada. Revelación dolía como herida abierta, pero curaba capas, rabia por mentiras, compasión por dolores suyos. ¿Mamá viva? Tal vez, en algún rincón del mundo. Sueño plantaba semilla, buscar verdad, confrontar con gentileza. Visión residual, yo mayor, como ahora, contando a nietos bajo misma higuera, secretos matan lento,
pero verdad libera. Onírico preparaba para real, confrontación vendría, pero con corazón abierto por esa jornada visionaria. Mientras amanecer teñía cielo, sueño disipaba, dejando ecos, perdonar no olvidar, sino entender raíces profundas. Papá planeara por terror a pérdida, ecoando abandono materno. Revelación mayor transformaba todo, de víctima a heredera de resiliencias dobles. Cuarto volvía a foco, olor a tierra húmeda filtrando, pero cargaba peso luminoso de visión, mamá no muerta, sino ausente por elección, papá no tirano, sino herido. Eso cambiaba a Overheard en puente a diálogo. Lágrimas secaban, resolución haciendo, mañana, preguntaría sobre mamá, desenterraría pasado. Devaneo, como portal, revelara corazón de familia, frágil, pero redimible. Visión onírica, fluida y reveladora, preparaba terreno para pasos concretos, como lluvia nutriendo suelo seco. Emergía cambiada, lista para confrontación que uniría fragmentos. Pero camino demandaba planeación cuidadosa, noches insomnes tejiendo estrategias como telarañas en porche. El amanecer se arrastraba por la rendija de la ventana, un hilo de luz dorada cortando la penumbra del cuarto, mientras mi corazón, aún acelerado por el devaneo, trazaba pasos para confrontación inminente. Necesitaba actuar, pero con precisión de quien cosecha frutos maduros sin herir árbol. Primero, observar, estudiar a papá durante día, captar señales en ojos cansados, forma de sostener taza de café o pausas largas antes de hablar. Segundo, preparar, juntar coraje como quien recoge leña para fogata duradera. Tercero, elegir momento, tal vez al atardecer, cuando sentaba en porche, mirada perdida en horizonte, más abierto a oír. Cuarto, hablar con verdad, sin gritos, pero firme, desenterrando Overheard y secreto de mamá. Me levanté de cama, piso frío bajo pies descalzos, cada paso mentalmente ensayado. En espejo roto del cuarto, vi mi rostro, ojos hinchados, pero decididos, como de mujer que, tras noches de tormenta interna, elige enfrentar vendaval. Rutina diaria sería aliada, ayudar en cocina, ordeñar vacas, barrer patio, todo mientras observaba a papá. Despertaba temprano, ya en campo al rayar día, pero notaría matices, suspiro más pesado, mirada desviada. Esos serían mapas para navegar confrontación. Segundo paso exigía refuerzo externo. Pensé en tía Clara, hermana mayor de papá, viviendo a pocos kilómetros, en casita rodeada de gallinas. Clara era sabia de familia, con arrugas contando historias de pérdidas y superaciones. Mediara pleitos en pueblo, con voz calma desarmando hasta más tercos. La visitaría al mediodía, bajo pretexto de llevar huevos frescos, pero en verdad para sondar lo que sabía de Plan y mamá. Clara siempre me miraba con ojos que veían más allá, tal vez guardara piezas del rompecabezas familiar. Mientras trazaba Plan, bajaba a cocina, olor a café fresco mezclado con rocío matinal. Papá estaba ahí, revolviendo estufa de leña, espalda encorvada como siempre. Buenos días, hija, dijo, sin virar, voz ronca de sueño y cansancio. Respondí suave, probando terreno, buenos días, papá. ¿Dormiste bien? Gruñó, evasivo, y anoté mental, evita mi mirada. Tercer paso momento cierto requería paciencia. Atardecer en porche era ideal, cuando trabajo del día ablandaba armadura, y ocaso traía melancolía abriendo corazones. Cuarto paso, confrontación, sería más delicado. Imaginaba sentar a su lado, crujir de sillas de iscle, cielo rojo reflejando en ojos suyos. Empezaría leve, papá, he pensado en finca, en deudas. Pausaría, observando. Luego, directo pero gentil, oí a ti y tío hablando de noviazgo con Alfredo. ¿Por qué? Dejaría espacio para respirar, explicar. Si mencionara mamá, preguntaría, ¿qué pasó realmente con ella? Merezco saber. Cada palabra medida, como granos de maíz contados antes de siembra. Mientras preparaba café, reforzaba plan mental, observar, consultar Clara, esperar atardecer, confrontar. Día seguía, y me movía con propósito. En patio, barriendo hojas secas, noté a papá a lo lejos, hablando bajo con vecino. Gesticulaba, preocupado, ¿más deudas? Anoté, preguntar eso también.
Confrontación no solo sobre plan, sino sobre verdades enterradas, como cartas imaginadas en sueño. Visita a Clara planeada para tras almuerzo. Caminaría 2 kilómetros, sol caliente en cabeza, pero brisa de vereda rural calmando nervios. Clara me recibiría con té de hierbabuena, y diría, tía, oí algo que me preocupa. Papá planea casarme con Alfredo. ¿Sabes? Ella, con sabiduría de anciana, tal vez revelara más, sobre mamá, pasado. Confiaba en ella para guiar, como brújula en monte cerrado. De vuelta a finca, día avanzaba, y ensayaba confrontación en mente, cada frase como paso de danza practicada. En almuerzo, serví frijoles y mandioca, observando a papá. Comió en silencio, pero tocó mi mano breve, gesto raro, casi confesional. Anoté, siente culpa. Eso me daba ventaja emocional para atardecer. Tercer paso momento requería escenario perfecto. Porche, con sillas gastadas y vista a maizal, era donde bajaba guardia. Llevaría cobija, sentaría a su lado, y empezaría con memorias. ¿Recuerdas cuando plantábamos juntos, papá? Eso lo ablandaría, abriendo camino a verdades duras. Cuarto paso, habla, sería acto de coraje. Imaginaba escenarios, si negara, insistiría calma, si llorara, ofrecería hombro, pero exigiría verdad. Menciona mamá sería clímax, ella no murió, ¿verdad? ¿Por qué escondiste? Y estaría lista para lágrimas, suyas o mías. Mientras ordeñaba vacas, plan solidificaba. Cada chorro de leche en cubeta era recordatorio, firmeza con amor. Confrontación no destruiría, reconstruiría. Pensé en Juan, marido fallecido, me enseñó paciencia en silencios largos. Ahora, usaría eso con papá. Día corría, y seguía lista mental, observé a papá evitando hablar de finca, confirmé visita a Clara, visualicé porche al ocaso. Plan claro, pero corazón temblaba, ¿y si se cerraba? ¿Y si confirmaba fuga de mamá? ¿Estaba lista? Respuesta vino mientras lavaba trastes, agua fría despertándome, sí, estoy lista. Noche de fingimiento me transformara, como tierra arada esperando semilla nueva. Confrontación sería mi cosecha, no de rabia, sino de verdad. Clara sería pieza clave. Su casa, llena de santos de barro y olor a hierbas, era refugio. Me abrazaría, oiría, tal vez contara lo que papá escondía. Llevaba huevos, pero buscaba respuestas, sobre mamá, plan, pasado. Atardecer se acercaba, y ensayaba mental, cada paso cronometrado como reloj de cuerda. Observar, consultar, esperar, confrontar, danza de 4 tiempos, coreografiada con cuidado. Mientras sol bajaba, sentí peso de acción inminente, pero también ligereza, no era más niña obediente, sino mujer eligiendo destino. Plan trazado, coraje cosido con hilos de memoria y sueño. Casa se aquietaba, preparaciones del día concluidas. Me veía en porche, junto a papá, lista para desenterrar secretos como raíces expuestas tras lluvia. Confrontación sería puente, no abismo. Cada paso mental reforzaba fuerza mía, como cerca nueva protegiendo potrero. Estaba lista para atardecer, para diálogo que cambiaría todo, guiada por verdades soñadas y oídas. Jornada del día era ensayo para escenario final, donde amor y verdad danzarían juntos, frágiles pero enteros. El atardecer pintaba cielo de tonos anaranjados, como si sol se hundiera lento en horizonte, tiñendo maizal de oro derretido. Senté en porche junto a papá, crujir de silla de iscle ecuando nerviosismo en pecho. Sostenía vaso de agua fresca, ojos fijos en campo, arrugas profundas como surcos arados. Papá, empecé, voz baja pero firme, necesitamos platicar de lo que oí anoche. Pausa. Se congeló, vaso temblando leve en mano callosa. ¿Qué crees que oíste, Elena? Murmuró, sin virar rostro, pero veía mandíbula apretada, respiración corta. Respiré hondo, aire tibio cargado de olor a tierra húmeda. Oí a ti y tío hablando de mí, de matrimonio con señor Alfredo. Para pagar deudas. Palabras salieron como piedras rodando cuesta, pesadas, inevitables. Bajó cabeza, hombros encorvando más,
como árbol viejo bajo viento fuerte. Silencio se estiró, roto solo por canto lejano de un tordo. Hija, empezó, voz embargada, es complicado. Pausa larga, esperé, corazón latiendo ritmado como martillo en yunque. Sí, es por bien de familia, admitió al fin, virando hacia mí, ojos rojos brillando en luz crepuscular. Deudas nos tragan, Elena. Banco viene la próxima semana. Alfredo ofrece pagar todo, y tú, estarías segura. Pausa, tragó en seco, mano temblando al posar en rodilla. Sentí dolor suyo, pero respondí, ¿segura? Presa a hombre que apenas conozco, rudo como es. Papá, oí todo, fingí dormir, pero cada palabra cortó. Lágrima rodó en rostro suyo, surcando polvo del día, y limpió con manga raída. ¿Por qué, papá? ¿Por qué sin preguntarme? Pregunté, voz temblando ahora, pero mantuve mirada fija. Lloró abierto, sollozos roncos escapando, cuerpo sacudiendo como hoja al viento. Porque tengo miedo, hija. Miedo a perderte como perdí a tu mamá. Pausa dramática, mundo parando, grillos callaron, viento cesó. Ella no murió en accidente, Elena. Huyó. Palabras explotaron, y me helé, sueño onírico confirmándose en carne y hueso. Siguió, voz quebrada, María, tu mamá, matrimonio la ahogó. Arreglado joven, como tuyo con Juan. Soñaba con ciudad, libertad. Una noche, se fue. Yo, inventé accidente para protegerte de vergüenza, de pueblo hablando. Enterré ataúd vacío bajo higuera. Pausa, cubrió rostro, sollozos profundos. La busqué años, pero nada. Plan con Alfredo, era para anclarte aquí, evitar que huyeras también, infeliz como ella. Lloré entonces, lágrimas calientes mezclando a suyas, mano tocando suya, callosa y fría. Papá, duele tanto, mentiras por años. Pausa, respiré, cielo oscureciendo a morado profundo. Pero entiendo ahora. Tu miedo, tu dolor. Alzó rostro, ojos hinchados. ¿Perdonas a este viejo tonto? Solo quería salvar lo que queda. Abrazámonos ahí, cuerpos temblando juntos, olor a tierra y sudor uniéndonos como nunca. No iré con Alfredo, declaré, voz firme entre sollozos. Vendemos parte de tierra, papá. La lateral, cerca del río. Preservamos esencial, casa, higuera, nuestra dignidad. Pausa, dudó, mirando horizonte negro. Pero banco. Murmuró. Juntos enfrentamos, respondí, apretando mano. Yo llevo cuentas, negocio. Soy fuerte, como me enseñaste. Asintió lento, lágrima final rodando, eres más fuerte que yo, Elena. Perdí a tu mamá por orgullo, no te pierdo a ti. Abrazo apretó, calor humano derritiendo años de silencios. Cuéntame más de ella, pedí, voz suave. Sonrió triste, María reía como campanas, bailaba en fiestas. Escribía poemas escondida. Pausa, sacó de bolsillo papel amarillento, fragmento de carta. Guardé esto. Perdona, Manuel, pero necesito volar. Leí ahí, letras descoloridas, corazón doliendo y curando. Vamos a honrarla viviendo libres, dije, y acordó, cabeza en mi hombro. Transformación nacía ahí, de plan oscuro a sociedad verdadera. Mañana, hablo con Banco, prometí. Y con Tío, nada de secretos. Río débil, nada más. Pausa, estrella surgiendo, testigos mudas. Sentí cambio interno, como semilla. Rompiendo cáscara, perdoné, pero crecí. Papá, vulnerable, volvió aliado, no guardián. Gracias por contar, susurré. Gracias por oír, respondió, voz más ligera. Porche enfriaba, pero corazones calentaban. Decisión tomada, vender tierra marginal, plantar nuevo, tal vez verduras para mercado, ingreso extra. Tú lideras, hija, dijo, orgullo brillando. Abrazo final, largo, sellando reconciliación. Lágrimas secaron, viento nocturno soplando suave. Vamos adentro, sugerí,
ayudándolo a levantar. Dentro, encendí lámpara, rostros iluminados por luz dorada. Plática fluyó, planes prácticos, memorias de mamá. Describió su sonrisa, manos hábiles en telar. Compartí sueño onírico, y maravilló, ella vela por nosotros. Noche profundaba, pero carga aliviaba. Dormiré mejor hoy, confesó. Yo también, respondí. Besé su frente arrugada, como él hacía cuando niña. En cama, reflexioné, Overheard llevó a esto, catarsis, unión. Papá dormía tranquilo al lado, ronquidos suaves. Sonreí en oscuro, transformación completa, de hija obediente a socia igual. Pero legado iba más allá, años después, conté a hijos, nietos. Vender tierra nos salvó, prosperamos con trabajo honesto. Papá vivió para ver nietos correr por patio, enseñándoles plantar maíz con manos callosas, pero ahora con sonrisas abiertas, sin peso de mentiras. Escena, grabada en memoria, transformara todo, miedo en confianza, secreto en puente. Llanto compartido fuera bálsamo, curando generaciones. Papá admitiera, erré feo, pero tu perdón me redime. Yo, nuestro amor nos redime. Pausa eterna en ese porche, marca de viraje. Estrellas parpadeaban aprobación, luna llena iluminando camino nuevo. Dignidad preservada, familia fortalecida, sin sacrificios forzados. Emoción catártica lavara almas, dejando paz profunda. Papá y yo, juntos, enfrentando mañana con manos entrelazadas. Esa confrontación curara heridas antiguas, plantando semillas de honestidad. Abrazos de esa noche ecoaban eternos, prueba de que verdad, aunque dolorosa, libera. Años reflexionando, veía, perdonar no debilita, empodera. Papá aprendiera, yo floreciera. Abrazo final de esa noche. Eterno, calentando corazones fríos. Mientras casa dormía, agradecí en silencio, por fuerza nacida en sombras, por luz de reconciliación. Transformación era completa, familia renacida, lazos rehechos con hilos de oro puro. El silencio de la casa tras esa noche de revelaciones era como campo tras cosecha, vacío, pero lleno de promesas renovadas. Aquí, años después, sentada en mismo porche con taza de té en manos temblorosas, reflexiono sobre lecciones que brotaron de ese dolor, como flores tercas en suelo agrietado. Primera, silencio puede curar o destruir, dependiendo cómo lo usemos. En esa época, secretos de papá casi nos ahogaron en mar de malentendidos, pero al romperlos, hallamos aire puro para respirar. Aprendí que guardar verdades por miedo es como cerrar puerta contra viento, entra por rendijas y desordena todo anyway. Años pasaron, y casé de nuevo, no por arreglo, sino por amor que creció despacio, como enredadera subiendo cerca. Mi segundo marido, Antonio, era profe del pueblo vecino, hombre de letras simples y corazón generoso. Nos conocimos en mercado, cambiando miradas sobre puestos de verduras, y me conquistó con pláticas sobre libros que apenas conocía, pero que me hacían soñar. Tuvimos 3 hijos, 2 varones fuertes como abuelo, y una niña con risa de abuela que nunca conocí. Finca prosperó tras vender esa porción de tierra. Plantamos verduras orgánicas, vendidas en feria semanal, y dinero vino constante, como lluvia bienvenida. Papá vivió para ver nietos correr por patio, enseñándoles plantar maíz con manos callosas, pero ahora con sonrisas abiertas, sin peso de mentiras. Segunda lección, perdonar no es olvidar, sino plantar algo nuevo en lugar de herida. Perdoné a papá en ese porche, pero perdón floreció en acciones, le ayudamos a escribir carta para mamá, por si aún vivía. Enviamos a direcciones antiguas, por conocidos en capital. Nunca vino respuesta, pero acto nos libertó. Si sabe que eres feliz, Elena, eso basta, dijo, ojos húmedos. Y enseñé eso a hijos, cuando alguien erra por amor torcido, corrige con amor recto. Tercera, honestidad es mejor herencia, mejor que tierra su oro. Cuento a mis nietos, reunidos a mis pies en noches frías, historias verdaderas, sobre abuela que buscó libertad, sobre abuelo que erró por miedo. Abue, ¿por qué mintió?, pregunta el más chiquito, ojos bien abiertos. Porque creía proteger, pero aprendió que verdad protege más, respondo, acariciando sus cabellos. Ríen, juegan,
y veo en ellos resiliencia nacida de esa noche, varones que discuten abierto, niñas que sueñan alto sin pedir permiso. Cuarta lección personal: fuerza femenina no grita, susurra y persiste. Tras viudez, podría haber aceptado destino trazado, pero Oberger me despertó. Manejé finca sola por meses, negociando con banco, probando que viuda podía más que cocinar y llorar. Vecinos murmuraban al principio: Elena está loca, vendiendo tierra, pero cuando cuentas se pagaron y cosecha vino abundante, callaron y pidieron consejos. Los daba con humildad: escucha tu corazón, pero planta con cabeza. Quinta: familias imperfectas son más ricas en lecciones. La nuestra era agrietada como jarro antiguo, pero reparada con oro, kintsugi del alma, como Antonio me enseñó de libros lejanos. Papá murió sereno, a los 85, acostado bajo higuera, murmurando: María, Elena me salvó. Lo enterramos junto a tumba vacía de ella, simbolizando reconciliación. Ese día, lloviznó leve, como lágrimas del cielo lavando pasado. Sexta lección: segundas chances vienen disfrazadas de dolores. Plan paterno parecía fin, pero fue inicio. Casé por amor a los 40, tuve hijos tarde, pero con vigor renovado. Antonio y yo viajamos una vez a Capital, buscando rastros de mamá, hallamos prima lejana que dijo: María vivió feliz, casó de nuevo, pero falleció hace 10 años, siempre preguntando por hija. Lloré, pero con paz, ella voló, como soñó. Séptima: cuenta historias para curar generaciones. A nietos digo: silencio que guardé fingiendo dormir se volvió voz que ecoa ahora. Piden más, y cuento anécdotas, como papá bailó en fiesta junina tras perdón, tropezando alegre, o como enfrenté a Alfredo cara a cara: mi vida no se vende, señor. Retrocedió, avergonzado, y hasta ayudó con semillas gratis después. Octava lección: amor filial evoluciona, no acaba. Papá volvió amigo en últimos años, confiando miedos juveniles, riendo de errores. Me enseñaste, hija, decía. Respondía: nos enseñamos. Esa troca nos enriqueció, como suelo abonado. Novena: resiliencia es diaria, como ordeñar al amanecer. Enfrentamos sequías, inundaciones, pero con planes abiertos, sin secretos. Hijos crecieron así, uno médico en ciudad, otro finquero, niña profe como su papá. Décima lección, la más dulce: esperanza une extraños. Compartir esto en canal, imaginando nietos grabando, nos conecta a ustedes, escuchas lejanos. Una oyente escribió una vez: tu historia me hizo platicar con mi papá sobre deudas escondidas. Otra: perdoné a mi mamá por arreglo antiguo. Esos mensajes son mis cosechas tardías. Anécdota rápida: cierto día, un nieto fingió dormir para oír secretos nuestros, reímos, y dije: mejor pregunta abierto. Aprendió temprano. Otra: Antonio y yo renovamos votos a 20 años de casados, bajo higuera, con hijos como testigos. Papá, en espíritu, aprobaría. Estas lecciones, tejidas en refranes personales, me guían a mis 78. Verdad es semilla, plántala, y cosecha libertad. Oh, perdón es puente sobre abismos familiares. A nietos, escuchen con corazón, hablen con coraje. Vida post-transformación fue plena, viajes cortos a playa, nietos creciendo, finca verdeante. Enseñamos honestidad en todo, cuentas abiertas, corazones expuestos. Una historia corta: cuando banco presionó, reuní familia, decidimos juntos, democracia nacida de esa noche. Prosperamos. Refrán final mío: sombras revelan luz, si osamos mirar. Estas reflexiones, intercaladas con vidas vividas, muestran: de ese dolor vino abundancia. Papá redimido, yo florecida, familia unida. Y a nietos, siempre, cuenten sus historias, para que cicatrices viren estrellas. Lección mayor: vive con verdad, y lo demás sigue, como río al mar. Fingí dormir esa noche, pero desperté a verdad que nos salvó. Hoy, bajo misma higuera, les digo: en sombras hallamos luz que nos une. Sé valiente, habla, perdona, planta honestidad. Tu historia también puede renacer. Gracias por caminar conmigo hasta aquí.
Dale like, suscríbete y escribe en comentarios de dónde nos escuchas. Juntos, tejemos esperanza. Hasta próxima lección, mi abrazo.